close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Λοιπόν, γεια σε όλους παιδιά, είμαστε live και στο σημερινό live stream λοιπόν θα συνεχίσουμε το επεισόδιο του Hitman, τη σειρά του Hitman βασικά. Εδώ και πολύ καιρό είχα το Hitman 3, αλλά ποτέ δεν ήξερα έτσι αν θα θέλατε ας πούμε να το δείτε, γιατί περισσότεροι το Hitman σαν παιχνίδι δεν το παρακολουθούν στο κανάλι και γενικά το Hitman δεν έχει views στο κανάλι. Έτσι, είναι ένα παιχνίδι το οποίο δεν το ξέρετε και οι περισσότεροι στο κανάλι δεν το παρακολουθούν. Σήμερα λοιπόν θα παίξουμε το Hitman 3. Ξεκινάμε και επίσημα τη σειρά του Hitman. Το Hitman 2, όσο θυμάστε, το είχα παίξει παλιότερα, αλλά το είχαμε τερματίσει βασικά το Hitman 2, έτσι. Και ήρθε η στιγμή να παίξουμε και το Hitman 3. Λοιπόν, πάμε να δούμε τη φάση. Σήμερα στριμάρω και με αυτή την κάμερα. Να έχουμε διπλό έτσι πλάνο. Και ναι, πάμε να δούμε τι θα γίνει. Πού είναι το παιχνίδι? Έλα. Τι δεν ανοίγει ρε. Κόλλησε. Άντε Hitman, μην μας τα κάνεις τώρα αυτά. Λοιπόν, δώστε μου ένα λεπτάκι. Να βάλουμε και
Hitman. Να το γράψουμε και εδώ. Hitman 3. Ωραία. Θα ανοίξει με την πρώτη, για να δούμε. Άντε κολοπέχνη εδώ, άνοιξε. Έλα. Να το. Ωραία. Άνοιξε. Έλα, που είναι το BS. Άντε ρε. Άντε παιχνίδι. Σήμερα. Ωραία. Να το. Να το. Ωραία. Τέλεια. Λοιπόν. Enter. Για πάμε. Να το Hitman. Λοιπόν, audio, headphones, ναι, μπλα μπλα μπλα. Τα παιχνίδια θα το παίξουμε στα medium. Έχω βάλει έτσι στα medium τα περισσότερα. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, θέλω να σπάσετε το κουμπί του like. Και λοιπόν, έχω τερματίσει το Hitman 1, αλλά όχι σε live stream. Έχω παίξει μόνος μου. Το Hitman 2 το τερματίσαμε στο κανάλι. Όσοι το έχετε δει, ναι, λέει get access, επειδή δεν το έχω από εδώ, το έχω στο Steam. Και πάμε να παίξουμε το Hitman 3. Φύγαμε. Agent 47 and Diana Burnwood are the world's top assassins working for the ICA. Unknowingly, they have been hired by a shadow client to target a number of operatives of Providence, a secret organization working in the highest echelons of power. Providence's controller, the Constant, approaches Diana and makes her a deal. Eliminate the shadow client and learn about 47's past. So, 47 But when past. 47 Για το discovers παρελθόν the του shadow 47. client is Lucas Gray, his lost childhood friend. He and Diana switch sides to fulfill an old pact. Πάμε όλοι like στο stream. Destroy Providence. Together, they manage to capture the Constant, forcing him to reveal the identities of the 3 Providence partners. Eliminate them, and the war would be over. Μάλιστα. However, the Constant has an ace up his sleeve. Πω φίλε, τι παιχνιδάρα. Agent 47 Περίμενε. and Αυτό το είδαμε. Ωραία. Άρα πάμε κατευθείαν εδώ. Έτσι. Ωραία. Ωραία. Πάμε να κάνουμε τα missions. Περίμενε. Αυτό δεν έδειχνε τίποτα. Agent 40. Όχι. Ωραία. Οπότε πάμε εδώ πέρα. Ωραία. Casual. Εντάξει, εγώ δεν θα το παίξω professional. Το παίξουμε. Καλά. Τώρα αυτά εδώ πέρα κάνει τα μποτάκια πιο δύσκολα. Ξέρω εγώ. Unlimited saves. Ναι. Ωραία. Εμείς θα παίξουμε casual. Εντάξει, δεν θα παίξουμε τώρα τέτοιο. Φυσικά και θα ξεκινήσουμε από εδώ. Από εδώ θα ξεκινήσουμε. Kitchen. Αυτό θα βάλουμε φυσικά. Το χρυσό. Και αυτό είναι ωραίο. Καλά, εμείς θα βάλουμε αυτό από το Hitman 2. Gear, μπλα μπλα μπλα. Ναι, ωραία. Περίμενε, εδώ. Αυτό. Shoot. Θα βάλουμε το κλασικό και φύγαμε. Πάμε όλοι like. Πω φίλε παιχνιδάρα. Πάμε να παίξουμε το Hitman 3. Στο κινητό πώς φαίνεται το stream, για να δω. Τέλεια. Κάτσε από εδώ, ξεκινάμε. Περίμενε ρε. Ρε παιδιά, όχι. Γιατί τώρα μου το κάνει αυτό. Γαμώ το. Περίμενε. Hitman 3, ωραία. Αυτό. Όχι ρε παιδιά, από εδώ θέλω να ξεκινήσω. Το κλασικό, γιατί να ξεκινήσω από εκεί. Βάλω αυτό. Casual. Ωραία. Τώρα πάμε. Δεν θέλω να ξεκινήσω από μέσα, θέλω να ξεκινήσω κανονικά όπως είναι.
Από την αρχή ρε παιδιά. Για πάμε. Από εδώ. Από την αρχή. Today is the inauguration of the scepter, and the ceremony is well underway. You will find Marcus Stuyvesant near the building's signature art installation. While a paranoid Carl Ingram has ensconced himself in his penthouse suite, security on highest alert. Mr. Gray is already in position and ready to assist. Good luck, 47. Τέλειο. Καλά. 47. Come in. 47. Για πάμε. I'm here. Are you in position? I'm heading towards the point of entry. Good. Get back to me when you're there. Πάμε από εδώ. Όχι. Drop down. Τώρα. Α, climb. Ωραία αντανάκλαση. Τώρα. Πού πάμε? Όχι. Α, κάτσε. Scale. Όπα. Locked. 47, use your camera and scan the lock, will you? I think I can override the Windows controls from here. Ναι, ωραία. Κάμερα. Να θυμηθώ λίγο τα κουμπιά, παιδιά, γιατί τα έχω ξεχάσει. I'm in position. 47, the inauguration is taking place close by. Once you've infiltrated it, get your bearings. I'm sure there must be floor plans somewhere. Understood. We need absolute Βάλ' το μέσα αυτό. focus on this one. If Ingram and Stuyvesant are alerted to our presence, we may lose them for good. We are so close, 47. Don't worry. They're not going anywhere. Ωραία. Για πάμε. Αυτά τα ρούχα δεν τα αλλάζουμε. Κάτσε. Δεν έχει να... What? Τέλος πάντων. Οκ, πάμε. G. Enter. Καλά. Καλά. Δεν θα άλλαζε ο Hitman, έτσι. Καλησπέρα. Λοιπόν, τι έχω πάνω μου? Δεν έχω τίποτα πάνω μου. Καλησπέρα. Τι γίνεται? Πώς? Α, ναι, έτσι. Με το control. Λοιπόν, ο ένας ακοκοποιός είναι ο Carl Ingram και ο άλλος είναι ο Marcus Stuyvesant. Ωραία. Για να δούμε. Φίλε, δες αντανάκλες, έτσι. Και δεν το παίζω καν σε full γραφικά. Λοιπόν. Ωραία. Πού πάμε τώρα? Πάμε από εδώ. Περίμενε. Θυμάμαι, περίμενε. Στο παιχνίδι πρέπει κάπου... Α, ναι, εδώ. Intel. Story. Κάτσε. Πρέπει να ακολουθήσουμε... Στο Hitman το 2 θυμάμαι. Έπρεπε να ακολουθήσουμε ιστορία. Το story δηλαδή. Και να πάμε κάπου... Replacement bodyguard. Bird of prey. That's the meeting. Mission story. Πρέπει να βρούμε Intel. No Intel Collect. Ωραία. Πάμε να κάνουμε μια βόλτα. Α, ορίστε. Τι είναι? Interact. Listen. I want to talk to the partners directly. Make them understand why all of this is happening. And that terminal gives me an idea. There's a server room near the Sheikh's personal reception. If you can gain access to it, we might be able to recover useful intel from it. We'll have to work together to hack the system, but it's our best shot. Ωραία. F1. Looks like the staff area could provide you with a viable... Ωραία. Άρα πάμε...
Κάτσε, από κάτω πάμε. Ωραία, πάμε από εδώ. 5 άτομα στο stream, πάμε όλοι like, μαγκισμού. Μάλιστα, ωραία. Που δεν έχει κανέναν. There's a keypad lock on the doors to the staff area. One moment. 47. All right, try this. 4706. Ναι. There's quite a bit of security here. One moment. You ready for some more fresh air, 47? I cannot believe James called in sick today. Of all days. His Highness has everyone working triple shifts. There's so much going on here. I've had 4 staff. Κάτσε να τους βγάλουμε αυτούς από τη μέση. Πάμε. Πάμε κυρίες και κύριοι, like. Hitman 3 σήμερα. Αυτή απίστευτη παιχνιδάρα. Φέρει και αυτόν εδώ. Βάλ τον και αυτόν μέσα. Ωραία. Τέλεια. Περίμενα. Αμάν. Μήπως πρέπει να κλέψουμε καμιά στερεία από αυτούς. Περίμενα. Disguise. Περίμενα. Τώρα μας αναγνωρίζουνε. Αυτός δεν με αναγνωρίζει. Ωραία. Αλλά αυτός εκεί με αναγνωρίζει. Καλησπέρα, τι γίνεται? Καλά είμαστε? Βασικά αυτό θα τον χρειαστούμε. Αυτό πάρτο. Ωραία. Οπα, αυτός με αναγνωρίζει. Έχω μια ιδέα. Λοιπόν, να συμμεταφιαστούμε σαν αυτόνα. Αλλά πω τον κρύψουμε το θέμα. Ναι, άντε φύγε. Έλα, φύγε που σου λέω τώρα, φύγε τώρα που σου λέω, εδώ έχουμε δουλειά να κάνουμε, φύγε. Κάπως με κάποιο καμπερόνι νομίζω. Α, με το space. Ναι, καλησπέρα, γεια σας. Ναι, καλησπέρα. Ναι, disguise, γρήγορα. Έχουμε και όπλο, πάρ' το αυτό. Ωραία, πάμε. Τώρα, πού να τον πάω αυτό, να, ούτε ξέρω. Εδώ έχει κόσμο. Πού να τον πάω αυτό να τώρα. Πού να τον πάω τώρα αυτό να. Εδώ. Όχι, έχει άτομα εδώ πέρα. Πού πάω ρε μαλάκες τώρα. Περίμενε. Πού να το πάω το πτώμα τώρα. Πρέπει να το κρύψουμε αυτόν, αλλιώς θα τον βρούνε και μετά είχαμε. Λοιπόν, ξέρεις κάτι. Γάμισε τον, ας τον εδώ. Και πάμε εδώ. Καλησπέρα. I think I can open that window remotely. Scan the lock with your camera and I'll have a try. Περίμενα. Εδώ. Ωραία. Oh God, this isn't happening. Really? No way. This is ridiculous. Someone else deal with this shit. Μάλιστα. Και τώρα. Α, ωραία. Volt. Πού πάει αυτός ρε. Sheikh Al-Ghazali is reaching out What? to his worldwide network of lawyers and financial contacts, attempting to restore Περίμενε, the από lost εδώ power πάμε. base of the Providence partners. Jump. If Ingram and Stuyvesant Α, και θα σκαρφαλώσουμε από εκεί, thinking they'll be told of new developments, Ωραία, I ωραία, ωραία. suspect they jump at the chance. There's a lounge area at the top of the building. It can be sealed off for private conversations. If we lure the targets there... Πάμε να μπαίνουμε στο stream.
Ωραία, ωραία. Πάμε. Hank. Volt. Και σκαρφαλώνουμε. Και πάλι εδώ θέλει τηλέφωνο, την κάμερα. Ωραία. Volt. The server room should be behind one of the doors in this hallway. Ωραία. Όπα. Οπότε, λοιπόν, για να περάσουμε... Όχι, μαν. Αμάν. Ναι, το θέμα είναι ότι... Ωραία, το θέμα ξέρεις ποιο είναι. Ότι τώρα αυτός πρέπει να φύγει. Ναι. Άντε φύγε. Ωραία. Πρέπει λοιπόν να γίνουμε ένας από αυτούς τώρα. Γιατί είμαστε σε άλλο όροφο. Και... Έλα ρε πέσε κάτω. Σκάεις. Τώρα... Όχι, δεν πάμε. Βασικά, μάλλον το πάμε εδώ πίσω. Εδώ οι σκάλες. Όχι, το βάλεις... Ωραία, βάλ' τον εδώ. Ωραία. Ωραία, φύγαμε. Πάμε ομαδάρα, πάμε. Λοιπόν, για να δούμε. Ωραία, τώρα είμαστε... Το όπλο του να πάρουμε. Ωραία. Για να μην μας καταλάβουν. Και πού πάμε τώρα? Εδώ. Νομίζω από εδώ πρέπει να πηγαίνουμε. Hey, it's me. I thought about what you said. Yeah, I changed my mind. Ναι, γεια σας, καλησπέρα. Τι γίνεται? Ωραία. Κάπου πάμε από εδώ. Όχ. Πρέπει να πάμε ρε γάμο. Μήπως είναι αυτό εδώ πέρα? Κάτσε ρε, περίμενε. Find the server room. Α, εδώ. Μάλιστα. Ωραία, κλείσει την πόρτα. Καλά είπε ότι είναι εδώ. Ωραία. Use terminal. A calendar function. We can use this to summon the partners to a fake meeting, 47. Alright, I'm no hacker like Olivia, but I think you need to pull one of the racks here to gain access to the terminal. Τι πρέπει να κάνω, λέει? Α. Σαμποτάζ. Ωραία, σαμποτάζ. Oh, hide. Silent alarm has been tripped. Security is on its way. Hide, 47. Ωραία, κρύφτηκα. Hide. Εντάξει, να, κρύφτηκα. Α, έρχεται αυτός ο... Περίμενε. Α, μαν. Ωραία. Λοιπόν. Yes, sorry about that, 47. Let's try again, shall we? I think I've got it. We'll need a key card to gain access.
Someone in maintenance should have one we can borrow for a spell. Ωραία. Ναι. Αυτό. Janitor's key. Μάλιστα. Λοιπόν, για πάμε από εδώ. Ωραία. Για να δούμε από εδώ τι έχουμε. Μάλιστα. Αχα. Ναι. Μπλα μπλα μπλα. Ναι. Γεια σας. Έλα. Καλή νύχτα. Γαμίσου. Τώρα αναγκαστικά θα πεθάνεις κι εσύ. Γιατί είχαμε βάλτε μέσα. Δεν πρέπει κανένας να μας δει. Και disguise. Α, ωραία, server room. Περίμενε. Swipe card. Έχει τίποτα άλλο αυτός? Ωραία. Βάλ' τον εδώ. Ούτε αυτός δεν χρειάζεται. Και φύγαμε. Αυτό τι είναι? Εντάξει, το πάρτο. Πάμε, έλα. Όπα. Unlock. Το Hitman δεν το έχεις παίξει? Ναι, το έχω τερματίσει στο κανάλι. Υπάρχει playlist. Έλα. Κάτσε. Ακόμα δεν καταλάβετε με να κάνω. Acquire admin. What the fuck? Pre-order is scheduled. We're in. Ah. All you need to do is access the terminal and use the calendar option to summon the Providence partners to a meeting. So. Good work. The meeting has been booked. The partners should be moving up here shortly. Ωραία. Looks like the lounge can be sealed off for private conversations. Handy. Ωραία. Excellent. I see the partners moving. You should join their meeting. Time to end this, 47. Time to end this, 47. Όπα. Αυτός μας καταλαβαίνει. Μάλιστα. Δεν έχουμε τίποτα. Γιατί είμαστε άχρηστοι. Το θέμα ξέρεις ποιο είναι? Το θέμα είναι ότι αυτός πως έγινε από εδώ. Ούψ. Έλα τώρα, πώς θα περάσουμε από εκεί ρε γαμώτο? Α, Volt, κάτσε. Έχει έτσι. Ρε σταμάτα ρε. Volt. Πέσε κάτω. Slide, όχι. Κάτω. Slide. Ωραία. Υπάρχει κι άλλο. Α, ωραία. Υπάρχει κι άλλος τρόπος. Πάμε από εδώ. Ναι, καλησπέρα. Τι γίνεται? Hello, sir. Έχει ένα μήλο εδώ πέρα. Ευχαριστώ για το μήλο. Θα το χρειαστώ, το φάω μετά. Λοιπόν. Για πάμε. Περίμενε. Τώρα που πάμε? Α, οκ. Ωραία. Σαν παλάτι είναι εδώ πέρα. Όλα χρυσά. Πλούτη, πλούτη. Ωραία. Α, αυτός είναι ο κακός. Μάλιστα. Οπότε, find the lounge. Τέλεια. Άρα θα σκοτώσουμε αυτόν εδώ και εκείνον εκεί. Α, αυτός μας καταλαβαίνει τώρα όμως. Α, ωραία, φεύγει. Πάμε. Now we'll just wait for the partners to be alone. Then you can activate the room's lockdown feature. Α, ωραία. The partners are alone now. I'll activate the panel controlling the room's security features. When you're ready, use it to start the show. He wants to talk about? No, but I've known this man for a long time. He wouldn't call us up here without good reason.
do that? I certainly did not. I have no idea what's going on. Gentlemen. Oh. What's the meaning of this? You are the one responsible for all this. Gray, what do you want? Something that has been a long time due. Revenge. Revenge? How banal. You killed Cobb, Nabokov, Caruso, the Washington twins, everyone at Haven. You broke into our bank, and you outed Providence to the world. Whatever perceived slight we've done to you is insignificant to the amount of damage you've caused us. You've caused the world. You're a murderous terrorist. Nothing more. What did we ever do to you anyway? You specifically? Nothing. Providence? Everything. Providence made me. And at the flick of a pen, Providence broke me. I'm just returning the favor. Providence has ruined the lives of countless people, expecting and facing no consequence for its actions. You take for yourselves and those who support you, and you burn everyone and everything else to the ground from the comfort of the shadows. No more. You're delusional. Exposing us achieved nothing beyond moving a few pieces around on a board much more complicated than you can fathom. The world believes we're dead. What more do you want? Me? Nothing. My friend, however, well, let's just say he's a bit of an expert. I'm just here to watch you die. 47. Finish it. What the? 47. Finish it. Πάει κι αυτός. Finally, Stuyvesant and Ingram are gone. Πάει κι αυτοί, πάνε κι αυτοί, είχαμε... Finish it. Thank you. Και απλά πεθάνανε. I'll meet you at the rendezvous on the edge of town. Πάει κι αυτός, πάει κι αυτός, πάει κι ο ένας, πάει κι ο άλλος. Ωραία, ωραία, ωραία. Πάμε. Μπράβο. Τέλεια. Και τώρα. Deactivate. Τι και απλά φεύγουμε έτσι. Και δεν μας καταλαβαίνει κανένας. Έλα ρε. Αυτό ήταν. Έχει πολλούς διαφορετικούς τρόπους αυτό το παιχνίδι, τρόπους να σκοτώσεις τους εχθρούς. Εγώ επέλεξα να το κάνω έτσι. Και απλά φεύγουμε. Exit mission. Αυτά είναι. Θα μπορούσα να δοκιμάσω το Devil May Cry. Devil May Cry. Δεν το ξέρω. Rise up. Τέλεια. XP. Ωραία. Το έκανα καλά. Ξέρω εγώ. Ωραία. Headshot. Silent shutdown. Body hidden. Έχει πάρα πολλά. Objective. Καλά, δεν μπορώ να τα διαβάσω όλα αυτά. Emetic poison. Ωραία. Για να δούμε. The man behind the curtain. Certain. Δεν ξέρω. Όχι, curtain δεν είναι σίγουρο. Certain. If that's your winning face, I'd hate to see you lose. We underestimated the Constant. Yeah, he's a glorified desk clerk. He's not just after the money. He wants it all. We caught him once, we can do it again. And, well, we're not the ones who let him escape. You still don't trust her. I don't like executive decision makers. Look, you don't have to follow her, you know? Soon, this will be over. Maybe it's time to think about the future. You have to face the possibility that there's no going back. If the ICA knows what you did,
She'll make it right. She always does. We have a fix on Carlisle. Come on. We've got a plane to catch. I hope you like the rain, 47. Miss Burnwood. How did you... I have everyone's number. You really ought to know by now. You planned this? All of it? Don't be silly. I just played the hand I was dealt. We'll find you. You had me. Where'd that get you? We handed you an empire. It's for the best. The partners were complacent, set in their ways. But power is more than just Τι άλλα games κάνει stream? Διάφορα. Ό,τι έχει το library μου στο Steam. Πω φίλε, τι παιχνιδάρα είναι αυτή. Τι παιχνιδάρα είναι αυτή. Λοιπόν, τελειώσαμε το πρώτο mission. Continue. Death in the family. Λοιπόν, γενικά θα προσπαθήσω έτσι... Ωραία, πάμε έξι του menu. Θα προσπαθήσω γενικά να κάνω τα επεισόδια του Hitman 3 σε διαφορετικά parts, ώστε να μπορείτε να το δείτε. Θα παίξουμε σήμερα το πρώτο που είδαμε. Αυτό και αυτό θα παίξουμε και θα το κλείσουμε το live stream, ώστε να μπορούμε να κάνουμε πολλά parts, έτσι. Γιατί τα mission δεν είναι σχετικά πολύ μεγάλα, οπότε ναι. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε και αυτό για το σημερινό part και να κλείσουμε το σημερινό επεισόδιο. Ωραία, άρα είδαμε αυτό που πήρε τηλέφωνο αυτός. Και πάμε εδώ. Ωραία, planning. Main road, φυσικά. Πρέπει να πάρεις το χρυσό ρε φίλε. Αυτό. Το κλασικό. Casual φυσικά. Smuggle items. Τέλος πάντων, εντάξει, αυτά δεν με πολύ ενδιαφέρουν. Βασικά, περίμενα. Bathroom. Το πιστόλι, έτσι. Αυτό. Α, θα το παίξουμε έτσι. Ωραία, φύγαμε. Play. Παιχνιδάρα, παιχνιδάρα. Σπάστε το κουμπί του like, παιδιά. Κάτσε λίγο να ψηλώσουμε την καρέκλα. Λοιπόν, πάμε όλοι like. Thornbridge Manor. The Carlisle family's home for countless generations. The Revenant Alexa Carlisle and her 3 adult children, younger brother Zachary, grandson and daughter-in-law, are all gathered to conduct Carlisle's sham funeral. Curiously, Carlisle summoned a famous London PI soon after arriving this morning, but his purpose at Thornbridge is yet unclear. Now, the target knows that you're coming, and her guard detail is top-notch. So Mr. Gray will secure their nearby field HQ and intercept all calls going in and out of the estate. Any appeal for backup is going to fall on very deaf ears. Good luck, gentlemen. Good luck, gentlemen. Ωραία. Πω φίλε. Τι παιχνιδάρα είναι αυτή. Λοιπόν, σπάστε όλοι το κουμπί του like για αυτό το επεισόδιο. Το Hitman 3, παιδιά, να ξέρω ότι θα το κάνουμε σε 3-4 parts, 5, οπότε ναι. Α, μάλιστα. That is Phineas Whitmer, the famous private investigator hired by Madame Carlisle this morning. Μάλιστα. I'm curious why he's here. Maybe you should do some detecting yourself, 47. Vault. Trespassing. Ωραία, πάμε από εδώ εμείς. Find the case file. Ωραία.
Μάλλον από εδώ. Κάτσε, όπλο έχω πάνω, έτσι. Ναι, ωραία. Πάμε από εδώ. Oh, by the way, I told Kate about those texts. What did she say? Well, I thought she'd be mad at me, but... Περίμενε. Mission stories. Solve the mystery. Α, ωραία. Ναι, follow the private investigator. Ωραία. Can I take you to Madame Carlyle? She's a sensible woman. If you'd follow That me. stuff from your ex was like manipulation 101. I know. I guess I thought she was gonna read into them and freak out. Say I must have done something to provoke her. Shit, Caroline really did a number on you. Funeral and then she turns up alive. But then the awful business with her brother Zachary and all this security. I've never seen the place guarded like this. Γεια σε όλους, παιδιά, πάμε να μπαίνουμε στο stream. I don't like it at all. Το θέμα είναι πώς θα ακολουθήσουμε το security, τον investigator. Πάμε από εδώ μάλλον. This is what I mean. You have to be patted down before you see Madame Carlyle inside. Oh. So, I just need to check. That's a bit excessive, I think, considering the fact that I spotted no less than 2 routes to get inside the house unseen. We know what we're doing, sir. Don't worry about that. Ωραία. Οπότε εμείς θα μπούμε από εδώ. Μάλλον. Ωραία. Και πάμε να δούμε. Όπα. Disguise, ωραία. Καλά, έλα. Κούρασες. Κάτσε λίγο να σε πάρουμε λίγο. Και να σε χώσουμε εδώ μέσα. Dump. Έλα, νομίζω κούρασες, άντε. Λοιπόν, νομίζω πως ήρθε η σειρά μας να κάνουμε διάφορα. Ωραία. Meet Alexa Carlyle in the... Mr. Whitmer, thank you for coming on such short notice. A great tragedy has fallen upon us, and I need a quick resolution, handled with absolute discretion. Results and discretion are my speciality. Very well. I suppose you will want to start at the crime scene. In my experience, a thorough examination of a potential crime scene is half the job done. Good. Fernsby will take over from here. I am Mr. Fernsby, the butler. Madame Carlyle has asked me to assist you in any way possible. Mr. Whitmer, I understand that you've traveled from London. Would you care for some refreshments? Or do you prefer to go straight to Mr. Zachary's sleeping quarters? Start. I prefer to get started. As you wish. If you'll follow me, sir. Ωραία. Για πάμε. Αν κολλάει, πείτε μου να χαμηλώσω την ανάλυση του παιχνιδιού. Αλλά δεν νομίζω να κολλάει. You will probably learn that a staged funeral is scheduled to take place tomorrow. Madam's children were informed until this morning δεν νομίζω να that κολλάει was το in fact παιχνίδι. not dead at all. So please bear with them if they seem affected by the rather unusual situation. I trust I do not need to remind you that there will be consequences if word gets out that Madame Carlyle is still alive. I'll consider her dead when I leave. Before you inspect the crime scene, I will tell you this. The case concerns the death of Mr. Zachary, Madame Carlyle's younger brother. He was found dead in his bed this morning. The door was locked from the inside, and a suicide letter was found. The door is locked from the inside. However, Madame Carlyle suspects foul play. Ωραία. And will not... Λοιπόν, για να δούμε.
Αμάν. A locked room murder mystery, 47. I trust you'll get to the bottom of this. Why don't you use your camera to scan the dead body, 47? Μάλιστα. Αυτός πέθανε στον ύπνο του. Τον δηλητηρίασαν δηλαδή, αλλά... Throat markings indicate a rare, short-lived plant poison killed him. Spread shows time of death at around 10 o'clock last night. You do know your poisons, 47. Α, αυτό. Poison. Δηλητηριάστηκε. Μάλιστα. Τι άλλο έχει να δούμε σε αυτό το δωμάτιο? Εδώ. Investigate. Zachary was shopping for new Wellingtons last night. Not exactly what you would expect from someone suicidal. Το. Zachary's suicide note. Also, a sample of handwriting. It could be relevant to compare to other samples to establish its authenticity. Και μας έμεινε αυτό εδώ πέρα. Αυτό τι είναι? Pull book. A hidden door. Okay. It's a secret passage. This could explain how the door was locked from the inside. Αυτό τι είναι? Πω. Μπορείς να βλέπεις από εδώ. Τι άλλο έχει? Τι είναι αυτό? A photocopy of the floor plans. Somebody's been researching the secret ins and outs of Thornbridge Manor. I believe you've done a thorough search of the crime scene, 47. Maybe it's time to see the butler. I'm curious about the information he's prepared for you. Από εδώ θα βγούμε, μάλλον. Α, ωραία. Τι είναι αυτό? Mysterious switch. Οκ. Ωραία, πάμε να δούμε. Τώρα που πάμε, από εδώ? Νομίζω. Πάμε να κατέβουμε κάτω. Όπου κατεβαίνεις κάτω? Από εδώ. Ωραία. Butler, αλλά να σε ρωτήσω. Mr. Fernsby, I'm done with the crime scene. Did you establish a time of death? Zachary died around 10 o'clock last night. Well, that means the staff were off duty. And Madame Carlyle and her security didn't arrive until this morning. No. That leaves Madame's family and myself as the only persons here when he died. And before you ask, no, I do not have an alibi. I was alone in my office at the time of death. Here is the material that I prepared for you. It's a list of the possible suspects and their quarters. Hopefully that will help you keep track of your findings. Please come and see me when you've solved the case, and I will take you to Madame Carlyle. Okay. Open the Intel menu. This is very useful information, 47. Αυτός πέθανε. Αυτός, ο Gregory Carline. Α, αυτή είναι η ύποπτη. Καλά, αυτός δεν νομίζω να τον σκότωσε. Περίμενε. Ωραία. So how does one solve a murder mystery, 47? Motive, Question suspects and search location of interest. Ωραία. May I suggest you ask the suspects for alibis? Or perhaps do you prefer searching the manor for clues first? Α, το κάνουμε έτσι, μωρέ. Πρέπει απλά να βρούμε... How are you? Σκάσε. Από εδώ δεν πάμε. Πρέπει να βρούμε το... How are you? Από εδώ. Ω, να σου γαμίσω.
Όχι, όχι. Δεν μπαίνουμε εδώ μέσα. Α, ωραία. Ωραία. Εδώ μπήκαμε, έτσι. Να. Ωραία. Question suspect and search location of interest. Ωραία. Πρέπει να πάμε να βρούμε αυτούς τους τύπους. Το θέμα είναι που είναι αυτοί. Εδώ έχει όπλα από ό,τι κατάλαβα. Κάτσε εδώ ποιος είναι. Όχι. Αν βγούμε έξω τι έχει. Αν πάμε από εδώ. Παίζει να έχω βάλει πάρα πολύ ψηλά τα γραφικά, ρε. Για να μην μπορεί το PC να αντέξει. Και το βλέπω λίγο ζορίζεται και με νευριάζει λίγο αυτό, αλλά αυτό βάλω το low man είναι. Flexion low, mirror low. Γενικά αυτά δεν χρειάζονται. Πολύ καλύτερα. Δεν χρειάζεται να τα έχεις στο τέρμα τα γραφικά στο Hitman. Τα σαν πως τι θα παίξεις τώρα. Εντάξει. Απλά δεν μπορώ να έχω τόσο λίγα FPS. Αυτό τι είναι. Όχι. Question. Με το φωτογράφο το έχω δει από το YouTube, οπότε δεν θα κάνω αυτό που το φωτογράφο. Με το φωτογράφο, παιδιά, απλά πεθαίνεις από τη φωτογραφία. Εντάξει, είναι βαρετό αυτό. Θέλω να κάνω κάτι άλλο, ρε παιδιά. Δεν θέλω το φωτογράφο πάλι. Το έχω δει στο YouTube αυτό. Πάμε να κάνουμε κάτι το οποίο δεν έχουμε κάνει. Αυτό τι είναι. Κουτί για τσιγάρα. Mr. Fernsby? Mr. Whitmer, you have enough evidence to present your case for Madame Carlyle? No, not yet. Come and see me when you do. Πρέπει να ψάξουμε μάλλον τα δωμάτια. Για να δούμε. Πάμε από εδώ τι έχει. Rebecca's room. Unlock. Καλά. Μάλλον πρέπει να πάμε από έξω. Από ό,τι κατάλαβα. Για να λέει Rebecca's room. Άρα πρέπει να πάμε από έξω. Νομίζω. Ναι. Και μπήκαμε. Ωραία. Και φυσικά είναι κλειδωμένο. Investigate. I can see from the log that Rebecca was in a conference call from 9 p.m. to midnight last night. Μάλιστα. Τι είναι. Κι άλλο. Κρυφό δωμάτιο. Τι μανία με τα κρυφά δωμάτια έχουν αυτοί. Όπα. It's all gone. Ron and I haven't been briefed about shit. Αχα. Ναι, ωραία. Ωραία, δεν έχω καταλάβει όμως αυτό τι είναι.
Okay. Trespassing. Μάλλον έτσι πρέπει να κάνεις. Αναγκαστικά. Έλα εδώ κι εσύ. Αναγκαστικά. Ναι. Πρέπει να τους βάλουμε. Τώρα. Pullbook. Αναγκαστικά. Γιατί πρέπει να πάμε σε εκείνο το λάπτοπ. Λοιπόν, βάλτε εδώ μέσα. Ωραία. Ναι. Βάλτε και αυτόν μέσα. Καληνύχτα. Ωραία. Και τώρα είμαστε ελεύθεροι να ψάξουμε το λάπτοπ. Έχει τίποτα άλλο εδώ να ψάξουμε? Double πάρτο. Ωραία. Και investigate. It's all confirmed that Arthur Edwards stole everything from Madame Carlyle. Perhaps you should let her know how bad it is, 47. Μάλιστα. Ωραία. Δεν μου διάμα εγώ που εκεί θα με καταλάβουν, έτσι. Γενικά πρέπει να βγάλουμε από τη μέση όσο περισσότερους bodyguards γίνεται για να μας αναγνωρίσουν. Λοιπόν, αυτό. Πάμε εκεί που ήρθαμε. Και από εδώ έχει πίπ. Κάτι κοιτάει από εδώ. Okay. Έχει τίποτα άλλο να δούμε εδώ πέρα στο δωμάτιο? Όχι. Οπότε φεύγουμε. Ωραία, κλείστε αυτό. Ωραία, και πάμε να δούμε τώρα αν έχουμε άλλο δωμάτιο να ψάξουμε. Έχει τουαλέτα, όχι. Τουαλέτα κλείστη. Regroup, close the gates and wait it out. Ωραία, πάμε να ψάξουμε και τα άλλα τα δωμάτια. Λοιπόν, όποια πόρτα έχουμε ανοίξει, άρα δεν ανοίγει. Ωραία. Εδώ πήγαμε. Ωραία, εδώ πήγαμε. Τελειώσαμε με αυτό το δωμάτιο. Οπότε πρέπει να πάμε τώρα από την άλλη πλευρά. Πάμε να το κάνουμε investigate. Ωραία. Εδώ έχει τίποτα? Τι? Όχι. So, how long have you been working here? About a month now. You're American. Maybe we should get back to... Yeah. That door leads to Emma and Gregory's room. Don't be stupid. Stop acting like you're 15. Οπότε πάλι δεν μπαίνουμε από εδώ. Ωραία. Πάλι από εδώ. Δεν μπούμε από τα παράθυρα. Ωραία. Δεν θέλω να μπούμε στο bathroom εμείς θέλουμε να μπούμε στο δωμάτιο. Ωραία, πάμε. Το παράθυρο αυτό ανοίγει τελικά ή όχι? Για να δούμε. Αυτό ανοίγει. Πώς θα μπούμε μέσα τώρα? Αλλά σίγουρα από κάπου μπαίνεις, δεν γίνεται να μην μπαίνεις τώρα. Σοβαρά, δεν έχει κανένα παράθυρο που μπαίνεις μέσα. Περίμενε. Από το μπαλκόνι μην να μπαίνουμε, έτσι. Από το μπαλκόνι μπαίνει σίγουρα. Ωραία. Έχει τίποτα εδώ πέρα, ωραία, πάμε. Γεια σας. Ήρθαμε. Το τι είναι? Όχι. Στο τι είναι? Θα το κάνω αυτό. Πέτα το. Πώς το πετάς κάτω? Drop. Θα το κάνουμε αυτό.
Αυτό τι είναι? Κάτι λείπει από εδώ. Ωραία. Δεν έχει τίποτα άλλο εδώ να ψάξουμε αυτό. Now this is interesting, 47. A letter from Emma's mother stating that Emma is the illegitimate child of Alexa's late older brother, Montgomery. And listen to this. She claims to have witnessed Alexa and Zachary murder him. The plot thickens. Κάτσε, ψηλό την καρέκλα. Γιατί πέφτει ρε γάμο την καρέκλα. Ωραία. Άρα φεύγουμε από εδώ. Ωραία. Και αυτό είναι άχρηστο το δωμάτιο. And Gregory's room. Περίμενα, όταν εννοείς Gregory's είναι και για τα δύο άτομα. Έχει τίποτα άλλο εδώ να δούμε? Όχι. Στο μπαλκόνι έχει τίποτα? Όχι. Bathroom. Όχι, όχι. Όχι. Οριστικό εδώ πέρα. Ωραία. Από εδώ έχουμε πάει. Ωραία. Πήγαμε κάπου. Κάτσε, πρέπει να ρωτήσουμε έτσι. Questions. Ωραία. Question. Suspects. Search locations. Αυτό τι είναι? Όχι. Το θέμα ξέρεις ποιο είναι? Το θέμα είναι ότι... Ωραία, πάμε λίγο να πάμε στον Butler, αν είναι. Α, να το στον Butler. Mr. Fernsby? Mr. Whitmer, you have enough evidence to present your case for Madame Carlyle? No, not yet. Come and see me when you do. Άρα αυτός... Όχι. Question suspect. Ναι, αυτή που είναι όμως τώρα? Δεν μπορώ να καταλάβω. Α! How tall are you? You could be a model, you know. Right. I'm serious. I have a friend who's a model. She says that's the sweet, sweet life. You should come and stay at my place in London. We can have her come over. Give you some tips. I'm quite happy here, thanks. Okay. Patrick Carlyle. Can you tell me where you were yesterday evening? Shit, it's that sneaky butler, isn't it? He ratted me out. Elaine, give us some privacy, would you? Don't tell Mother, okay? She's really tense these days, and the last thing I need is more hassle. I took that pretty blonde, Rosie, for an evening stroll. I mean, how the fuck am I expected to cope for an entire weekend in this shithole? I'm bored out of my mind. If that's all, I think I'll get back. What did you think of Zachary? Creepy as hell. No ambition. Imagine deciding to live in a museum. You know, Father says Zachary and Alexa used to be two of a kind. He had a great future ahead of him. Then suddenly, he just gave up everything. What an idiot. Thank God Daddy chose looks and brains over pedigree when he married Mummy. I don't have to worry about the inbreeding so customary in these circles. So, is that it? Did you see anything suspicious last night? No. I reckon Zachary topped himself. I know I would have. Or perhaps Mr. Fernsby. I don't like him. He could have done it. Okay. Mr. Fernsby? Mr. Whitmer, you have enough evidence to present your case for Madame Carlyle? No, not yet. Come and see me when you do. Okay. Το τι είναι? Αυτός δεν νομίζω να το έκανε. Το θέμα είναι οι υπόλοιποι που είναι. Bathroom. Και επειδή είναι τόσο τεράστιο map, δεν μπορείς να τους βρεις όλους έτσι. Rebecca, yes.
Ναι, όχι ακόμα αυτό, μετά αυτό, περίμενα. Ωραία. Άρα ο ένας ήταν εδώ. Οι υπόλοιποι που σκατά είναι. Intel. Όχι. Είμαι πολύ ώρα σε αυτή την αποστολή, ρε. Εδώ τι είναι? Bathroom. Range. Soap. Όχι. Εδώ τι είναι? Unlock. Όχι. Εδώ. Gentleman, he gave me his coat and all. Rosie, you need to forget about Patrick. No good's gonna come of it. Stick to your own kind. You mean like Chris? He treated me like shit. All he wanted to do was play his stupid video games, never any romance. I deserve romance. Hello. Rosie, tell me what you did last night. I'm in trouble, aren't I? I spent the evening with Patrick. We met after dinner and I went home at 1 in the morning. He said he needed someone real to talk to. When he looks at you, it makes you feel like the center of the universe. Like a real princess. But now he just ignores her. Well, he's under a lot of pressure. He's an idiot. That's what he is. Did you notice anything out of the ordinary? Any strangers outside the house? No, we saw no one outside. Except Patrick's mother, Emma. We were sitting on the bench behind the greenhouse talking when she came out and we had to hide. You won't tell her about me and Patrick, will you? She'd insist Madame Carlyle fire me. I'm sure of it. Too right she will. She's always going on about how things will change once she's in charge of Thornbridge Manor. Did all the groceries arrive? I heard some of the delivery people. Άρα δεν είναι αυτή. Άρα αυτή δεν είναι. Τι είναι αυτό? Θα το θέλουμε. Πάρ' το. Όχι. Ωραία. Και όλος πρέπει να είναι μες στο σπίτι. Αυτό τι είναι? Αυτός ποιος είναι? Και αυτός είναι. Professor Edward Carlyle, can you tell me your whereabouts for last night? Oh, yes, this dreadful business with Zachary. I stay at the local inn. You see, I prefer not to spend the night here at Thornbridge Manor. My brother Gregory came along for a nightcap. He'd never admit it, but I think he understands that I find this whole thing upsetting and wanted to provide some comfort. I believe we went to the Stag's Head around 8:30. If that's all? Can you tell me about Zachary's behavior last night? I certainly didn't expect him to commit suicide. Sure, he was upset by Mother's supposed death. We were. But he seemed more engaged than usual. You should ask Rebecca. They had a long talk. Did you know that he hadn't left Thornbridge Manor in nearly 50 years? His plants, Mother, and the staff, all the company he had. Anything else I can do to help? Did you notice anything else out of the ordinary? You mean apart from the fact that we came here to bury our mother and she shows up alive and kicking? Zachary found dead in his bed this morning? Or perhaps that the planned funeral is still taking place and I have to do the eulogy? And Mother will surely have a strong opinion on it afterwards. I can't breathe. Excuse me. Άρα αυτός δεν είναι. Like hugs and encouragement. Just a single spontaneous caress, what a difference that would have made. Right. I clearly remember when I was 5. I climbed a tree and could not make my way down. I was scared and called out for help. Of all people, you heard me, and when you saw me... Άρα αυτός δεν είναι. Νομίζω πως είναι άλλος ένας, νομίζω. Α, αυτός εδώ. Gregory Carlyle, can you tell me where you were yesterday evening? Oh, you're wondering about my alibi, Mr. Detective. Well, I left Thornbridge around 8:30 for a pint with Edward. I wish I hadn't. Quiz night at the inn.
On the other hand, staying here with Zachary, my obnoxious sister, the wife sporting another one of her headaches, would have been a fate worse than death. The short of it, Zachary was very much alive when we left. I stayed for the last shout, and I was back here just before midnight. Is that all? Tell me about Zachary. Zach? Huh. Such a sad old sod. A bit heavy on the bottle, but who could blame him? Only company he had was his rare plants and mother, who travels more than she stays here. Honestly, I can't say which is the bigger bore. He's better off dead. Anything else you want? Anything else you'd like to tell me? Nothing really. I'm just enjoying the show. Our perfect mother obviously fucked up, didn't she? Faking her own death. You know, she's explained nothing to us. I think she's scared to own up to her own mistake. Περίεργος. Alibi confirmed. Άρα πρέπει να ψάξουμε. Ωραία, έμεινε και αυτή εδώ βλαμμένη. Και είμαστε εντάξει. Ωραία, αυτή που είναι. Νάτι και αυτή. Άλλο δίκιο εσύ. Emmer Carlisle, can you tell me where you were yesterday evening? Surely I'm not a suspect. I need to account for everyone. Well, I spent the evening with my family, but I got an awful migraine and had to take to bed. Everyone can attest to that. I believe I went up when the boys sat down for a drink around 8 o'clock. Anything else you want? How did you feel about Zachary? I might as well be honest. His presence was always awkward. How do you have a meaningful conversation with a man who only cares about plants? In my opinion, Alexa bears some responsibility for how this ended. She supported his self-limiting behavior by letting him live here. Is that all? Have you noticed anything else out of the ordinary? Nothing special comes to mind. Except, perhaps, I did get a feeling that Zachary was depressed, not just sad. I suppose he realized that he had no one with Alexa gone. Even Alexa must feel the pangs of guilt over that one, letting him believe she was dead. Then again, guilt isn't her strong suit. Ωραία, άρα έχουμε τελειώσει με τα... Περίμενε, με το Intel, όχι, να το, Suspects. Λοιπόν, questioned. Why do you think he's here? I think solicitors are Mother's favorite kind of people. Can't remember ever having a family event without one tucked away in a room somewhere. Due diligence always trumped the family. I think he's here to cut us from her will. Don't be ridiculous. Imagine the scandal if the firstborn son didn't pick up the torch. That will never happen. Πολύ δύσκολο mission. Ναι, ισχύει. Άρα δεν είναι αυτή. Και ποιος το έκανε, ρε παιδιά? Phil, did you find out that the vote was notarized? Όπα. But how the hell did that happen? No, we all signed it. I gave it to him in person. He says he got it notarized the very same day. Right, listen. You go to their office and ask for Cheryl. She's the best they've got. Tell her you want to see the records. Don't take no for an answer. And call me as soon as you've got them. Thanks, Phil. We'll get to the bottom of this. Rebecca Carlisle, can you tell me about yesterday evening? We don't really see much of each other, my brothers and I. I suppose it takes our mother's funeral to bring us together, and even then, it's not like we sit on each other's laps. Now, let's see. Patrick, Gregory's son, disappeared straight after dinner. You know, I think he might be in some sort of trouble. Edward wanted to go as well, but Gregory convinced him to stay for a few drinks before they went off for a pint at the local at 8:45. I swear Gregory enjoys Edward's discomfort over staying here. I had a conference call with my New York office at 9, so I spent 3 hours on my laptop in my room and went straight to bed afterwards. I don't know about Emma. She did act a bit strange. You know, I bet she was making lists for changes needing to be done once she gets her hands on Thornbridge Manor.
Quite the shock she had when Mother arrived during breakfast. Is that everything, Mr. Whitmer? I do have a lot to see to. Tell me about Zachary. Did he act strange last night? You know, now you mention it, he was a lot more chatty than usual. He wanted to know about my connections in the publishing business. Apparently, a friend of his is writing a book, which strikes me as very peculiar. I didn't think he had any friends. Anything else you feel like mentioning? I may be wrong, but I saw Mr. Fernsby, the butler, leave Zachary's room early this afternoon. And he seemed a bit startled when he saw me in the hallway. It's probably nothing. Oh, and one more thing. Please be kind to Edward. He can only take so much. Is there anything else you want to ask me? Αυτά ήθελε να ρωτήσει. Μάλιστα. Ωραία. Αυτό είναι αληθινό χαλί, λεφτά πολλά αυτή. Poison, όχι. Ωραία. Νομίζω πως έχουμε τελειώσει. Νομίζω. Δεν νομίζω να έχει άλλα. Ο Butler που είναι? Νάτος. Mr. Fernsby? Mr. Whitmer, you have enough evidence to present your case for Madame Carlyle? No, not yet. Come and see me when you do. Έλα ρε φίλε. Τι φας τώρα? Περίμενε. Άμα τελειώσαμε με το int suspects. Και αυτή έφαγε άκυρο. Αυτή εδώ δεν τέλειωσε. Μάλιστα. Question a search for... Ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο πάνω πρώτα να τελειώνουμε το πάνω. Εδώ τι έχει? Είναι αυτό. Break, όχι. Ωραία. Νομίζω πως όλα είναι αυτά. Είναι πολύ δύσκολη αποστολή αυτή, ρε. Ωραία, σε αυτό το σπίτι πήγαμε. Ωραία. Από εδώ. Ωραία. Από εδώ που πάμε τώρα? Α, εδώ δεν έχουμε έρθει. Τι εννοείς δεν μπορείς να μ' αφήσεις να περάσω? Τώρα ρε φίλε μου πρέπει να τις φας όμως, δεν γίνεται. Δεν γίνεται να μην περάσω ρε φίλε. Σοβαρά τώρα. You gotta be kidding me. Hey, I saw that. Go pick it up. I'm really sorry, sir. Unfortunately, I'm not allowed to let you pass. Orders, you know. Asshole. You'll never come through here as long as... Τώρα κούρασες. Τώρα... Εντάξει, τώρα κούρασες. Έστε διάλα. Τώρα κούρασες. Που δεν μ' αφήνεις να περάσω, μαλάκα. Έστε διάλα. Όπα. You can hear me. Make a sound.
Θέλω να τελειώσω ρε φίλε με το searching και δεν με αφήνουνε ρε γάμο το. Okay, I've got it. Εντάξει, λίγο θα σταματήσουν αυτοί. Δεν θα κάνουν. Excuse me. You really shouldn't be here. Α, ναι. Come on, man. I'm getting help. Ωραία. Άρα δεν πάμε ακόμα εδώ πέρα. You are one very sick man. Put that body down immediately. Ρε φίλε. Τώρα. Εδώ πρέπει να κρυφτούμε. Someone has been a real pain in the ass. First I thought he was that private investigator guy. Hello there, sir. Τώρα. Έκανα μαλακία. Δεν έπρεπε να πάω εκεί πέρα. Ωραία φίλε, είναι πολύ δύσκολο mission το συγκεκριμένο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αλλά χάνιν δεν είμαι, απλά τώρα από αυτούς τους δύο τους μαλάκες. Ωραία. Κάτσε λίγο. Ρε πούστη. Τώρα γαμήθηκε το mission. Τώρα. Τώρα γαμήθηκε το mission εδώ. Τώρα. I can't see him. Can anyone see him? Shit. Get him in your sight. Killing 10 just exploded. I've got brains all over me. Τώρα έγινε μαλακία ρε φίλε, γιατί οι securityάδες με κατάλαβαν, αλλά το μποτάκι ακόμα είναι εντάξει. Πρέπει να συνεχίσουμε το τέτοιο. Λοιπόν, έλα. Κούρασε, μερικοί πρέπει να πεθάνουνε, γιατί είναι για τον μπούτσο. Άρα από εδώ δεν πάμε. Περίμενε. Πάλι trends passing κάνω ρε γάμο. Άντε γάμισε. Ρε μαλακα, γιατί με αναγνωρίζουν όλοι. Λοιπόν, επειδή έχουμε κάνει μαλακία, κάτσε να πάμε λίγο πιο πίσω. Ωραία. Πάμε εδώ γιατί έχουμε κάνει μαλακία. Το γάμισα το mission. Sorry παιδιά, δεν ξέρω να παίζω Hitman. Δεν είμαι τόσο καλός, αλλά... Ωραία. Sorry παιδιά. Δεν είμαι τόσο καλός. Τι να κάνω. Edward wanted to go as well, but Gregory convinced him to stay for a few drinks before they went off for a pint at the local at 9:15. I swear Gregory enjoys Edward's discomfort over staying here. I had a conference call with my New York office at 9, so I spent 3 hours on my laptop in my room and went straight to bed afterwards. I don't know about Emma.
she did act a bit strange. You know, I bet she was making lists for changes needing to be done once she gets her hands on Thornbridge Manor. Quite the shock she had when Mother arrived during breakfast. Is that everything, Mr. Whitmer? Tell me about Zachary. Did he act strange last night? You know, now you mention it, he was a lot more chatty than usual. He wanted to know about my connections in the publishing business. Apparently, a friend of his is writing a book, which strikes me as very peculiar. I didn't think he had any friends. Anything else you feel like mentioning? I may be wrong, but I saw Mr. Fernsby, the butler, leave Zachary's room early this afternoon. And he seemed a bit startled when he saw me in the hallway. It's probably nothing. Oh, and one more thing. Please be kind to Edward. He can only take so much. Is there anything else you want to ask me? Όχι. Τελειώσαμε. Ωραία. Άρα δεν είναι εδώ. Αυτό τι είναι, ρε? Κολόπουλα. Ωραία. Άρα, Intel. Πρέπει να ρωτήσουμε κάποιον άλλον, ας πούμε. Αυτά τα πήραμε όλα. Έμας... Λάρα... Αυτό δεν το ψάξαμε. Περίμενα. Ακόμα δεν τα έχουμε ψάξει όλα. Ναι, από εδώ που πάμε τώρα. You like reading? You look really smart in a good way. Περίμενα. I do like reading. Κάτι μου διαφεύγει, αλλά δεν ξέρω που είναι. Ωραία. Αυτό όχι. Από εδώ πήγαμε. Που πεθάναν αυτοί. Γενικά είναι πολύ δύσκολο μίσο το συγκεκριμένο. Ωραία. Εδώ ήρθαμε. Το κάναμε αυτό. Εδώ μα βγούμε έξω θα μας γαμίσουν οι securityάδες, οπότε πάμε πίσω. Αυτό. Δεν έχει κάτι άλλο, ρε γαμώτο. Εδώ πήγαμε. Εδώ. Όχι. Λοιπόν, άρα εδώ πάνω δεν πάμε ακόμα. Είναι στο τέλος του mission αυτό. Sir. Αυτό το δωμάτιο είναι το δωμάτιο που πέθανε αυτός. Όχι. Ωραία. Ρε, λες να πρέπει να κάνεις αυτό το πράγμα. Να σκανάρεις τίποτα. Αλλά δεν νομίζω, θα σου λέγε ρε μαλάκα να βγάλεις το... Πά. Όχι ρε, δεν νομίζω. Όπου είμαστε μία ώρα σε αυτό το mission και δεν μπορούμε να το βγάλουμε ρε. Παιδιά, θα το τελειώσω το stream. Αν δεν βγάλω αυτό το mission δεν τελειώνω το live stream. Πρέπει να αυτό τι είναι, έτσι. Α, ωραία. Οπα. House cleaning. Κάτι δεν έχω κάνει με την κάμερα scan μάλλον.
Πρέπει να τα κάνουμε όλα αυτά. Πάμε από εδώ. Να, και αυτά πρέπει να το κάνουμε σκάν. Κάπου εδώ. Τα σκάναρες όντως τώρα αυτά. Να. Έχει κι άλλα. Έχει κι άλλα να κάνουμε σκάν. Όχι. Mr. Fernsby? Mr. Whitmer, you have enough evidence to present your case for Madam Carlyle? No, not yet. Come and see me when you do. Έργα το. You faced. Πώς πάμε κάτω, γιατί έχω μπερδέψει τώρα το δρόμο. Πώς κατεβαίνουμε τώρα από αυτό το σπίτι. Από εδώ. Δεν νομίζω να έχουμε κάτι άλλο. Νομίζω πως τα κάναμε όλα. Εδώ είναι ένα πτώμα. Όχι. Εδώ. Α. Να. Αυτό. Αυτός παίζει κιθάρα εδώ πέρα. Ωραία, κάτι άλλο. Εδώ. Άρα καταλήγουν έξω αυτά. Πρέπει να έχει κι άλλους να ρωτήσουμε. Σίγουρα. Δεν νομίζω να είναι μόνο αυτοί, ρε φίλε. Τι είναι? I don't believe for a second that Zachary committed suicide. We'd only just run through his plan for the spring seedlings yesterday. Yes, sure. But he was upset believing his sister was dead. I'd say worried about how things can happen. Never taken over. I said the demonstration. Ξέρει κανείς να με βοηθήσει να το κάνουμε, τελειώνουμε. Ωραία. Το θέμα είναι ότι δεν μπορώ να το κάνω αυτό το πράγμα. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς το κάνουν αυτό, ρε φίλε. Όχι. Δεν έχει κάτι άλλο να κάνω, ρε γαμώτο. Δεν θέλω να τους σκοτώσω, καταλάβατε. Δεν θέλω να τους σκοτώσω με τον κανονικό τρόπο που πας και με τη φωτογραφική και πεθαίνει. Θέλω να κάνω έτσι πώς το έχει κανονικά. Να το κάνουμε κανονικά το mission. Να τους κάνουμε όλες τις ερωτήσεις. Να.
Έχουμε κάποιον άλλο να ρωτήσουμε? Όχι. This affects me too, you know. Hello, sir. Κάτι χάνω και δεν το ξέρω. Please stay back. Ωραία. Αυτή δεν απαντήθηκε. Δεν μπορώ να καταλάβω τι δεν έχω κάνει και για ποιο λόγο το mission δεν προχωράει, ρε φίλε. Αυτή εδώ η πουτάνα δεν μας απάντησε. Δεν ξέρω όμως γιατί. Αυτό τι είναι? Poison. Τι poison, όχι. Πολύ δύσκολο mission. Υπερβολικά δύσκολο, όχι αστεία. Τόσο εδώ, όχι. Got your message? Could you just give it a rest? I said I'm fixing it, okay? Yeah, well, it was Ant's idea. He said, what a load of bollocks! I've got to go. Talk later. Εγώ πιστεύω ότι ο Butler το έκανε, λέει. Ο Butler που κολλάει, ρε. Άρα πρέπει να πάμε πάνω τώρα. Ο Butler είναι αυτός, ρε μαλάκα. Mr. Fernsby? Mr. Whitmire, you have enough evidence to present your case for Madame Carlyle? No, not yet. Come and see me when you do. Mr. Fernsby? Mr. Whitmire, you have enough evidence to present your case for Madame Carlyle? No, not yet. Come and see me when you do. Attack? What is it, Burnsby? Excuse me, sir. There's a limited access to this area at the moment, so I can't let you through. Useless wimp. If it's not one thing, it's another. Seems to be his role in the stage funeral. How are you, sir? Grow up hair. I believe he is calling his Should I talk to him? Maybe it's better if I have a word with him. If I may, madam. Yes, you might be right. Thank you, Fernsby. You faced great obstacles. Mr. Fernsby? Mr. Whitmire, you have enough evidence to present your case for Madame Carlyle? No, not yet. Come and see me when you do. My duty to make that happen. How are you today, sir? Το θέμα ξέρεις ποιο είναι, ότι πρέπει να το βρούμε, ρε φίλε. Αν μπορείς βοήθησέ με, αλλά δεν θέλω να μου το κάνεις spoil, να το βρω μόνος μου, ρε φίλε. Το θέμα είναι ότι δεν μπορώ να καταλάβω τι κάνω. Πού κολλάει αυτό? Πες να βγάλουμε γι' αυτό φωτογραφία. Αλλά πού κολλάει αυτό? Μήπως κάτι ανοίγεις με αυτό? Όχι πιστόλι.
Δεν έχω καταλάβει τι είναι αυτό, ρε φίλε. Αυτό δεν ανοίγει τίποτα. Αυτή είναι η διαφορά. Είναι απλό κοντάρι. Δεν κάνει τίποτα. Κατάλαβες, δεν κάνει τίποτα αυτό το κοντάρι, ρε φίλε. Τι σου λέει τι πρέπει να κάνεις? Λέει πρέπει να ρωτήσω όλους τους aspect και να ψάξω, λέει, μέρη, λέει, για στοιχεία. A keychain pendant for the greenhouse. What's that doing in Emma and Gregory's room, I wonder? And why is the key missing? Και αυτό το πήραμε. Αυτό εδώ πέρα δεν κάνει κάτι. Είναι απλό κοντάρι. Οπότε τα αφήνουμε κάτω. Αυτά τα έχουμε σκανάρει όλα. Αυτό πέτα το κάπου. Κάμω το. Πάνε λίγο στο locker. Ποιο locker? Περίμενε. Εδώ τι έχει? Ωραία, αυτό το κάναμε. Ωραία. Και αυτό είναι άχρηστο. Ωραία. Άρα σε αυτό το δωμάτιο πήγαμε. Το λάπτοπ του Ζαχάρη το τσέκαρες? Τα λάπτοπ τα έχω τσεκάρει, ναι. Τα περισσότερα πρέπει να τα έχω τσεκάρει. Εδώ είχαμε μπει, εδώ είναι το πρώτο που είχαμε μπει, που είχε αυτό το κρυφό το βιβλίο. Εδώ δεν έχει τίποτα άλλο. Αυτά δεν θα κάνεις τίποτα. Εδώ έχει ένα μπαλκόνι μετά. Που δεν νομίζω, ρε φίλε. Όχι, τι δουλειά έχει εδώ πέρα? Στο χρηματοκιβώτιο. Όχι, ακόμα δεν... Σε ποιο χρηματοκιβώτιο? Ας το κάτω αυτό. Και αυτό άχρηστο είναι. Όχι, στο γραφείο δεν έχω πάει ακόμα. Εν τω μεταξύ έχουν περάσει 2 ώρες και δεν το έχω λύσει ακόμα, ρε. Αυτό το κάναμε. Το λάπτοπ. Το κάναμε αυτό. Το σκότωσα εδώ πέρα. Ναι, το θέμα είναι ότι δεν θέλω ακόμα να πάω εκεί. Θέλω, ναι, θέλω, ρε φίλε, να το κάνω το mission. Από εδώ δεν μπορώ να περάσω. Ναι, από εδώ δεν μπορώ να περάσω. Αυτό είναι το θέμα. Μάλλον πρέπει να μπούμε από πίσω. Από κάπου σκαρφαλώνουμε. Σκάσε. Από κάπου σκαρφαλώνουμε. Μάλλον. Ξέρω εγώ. Φτάνει, όλα αυτή διαπηγαίνω. Ωραία. Μας έχει μείνει μόνο το πάνω. Απλά το θέμα είναι ότι πρέπει να πάμε στο Butler για να του πούμε τι βρήκαμε τα στοιχεία. Το θέμα είναι ότι τα στοιχεία δεν μπορώ να τα βρω, ρε γάμο το όλα. Όχι. Και στα δωμάτια έχω πάει σχεδόν σε... Πρέπει να έχω πάει σε όλα. Εδώ πήγαμε. Όχι, εδώ ήμασταν πριν, ρε. Πάλι στο δωμάτιο είμαστε. Σας την κάνει γαμάκι. Ωραία. Mr. Fernsby? Mr. Whitmire. Καταλαβαίνω. You have enough evidence to present your case for Madame Carlyle? No, not yet. Αυτός λέει συνέχεια not yet. All right there. Πάμε κάτω. Ωραία, πάνω έχει μόνο 2 δωμάτια. Εδώ έχουμε πάει. Εδώ είναι μπάνιο. Εδώ πήγαμε, εδώ πήγαμε. Εδώ πήγαμε σε αυτόν τον πιανίστα που το ρωτήσαμε πράγματα. Στην κουζίνα πήγαμε, δεν έχει τίποτα. So 41 guests will attend the funeral tomorrow.
There's still a lot to see to, but we're in good time, I think. Fake funeral tomorrow. Zachary found dead upstairs today. Death is everywhere. Εδώ. I never thought of it that way. Oh God, it's such a big responsibility having a baby. I have to protect it, right? Ωπα ρε. That is the door to Mr. Fernsby's office. Α, εδώ δεν έχουμε πάει. Εδώ δεν πήγαμε. Ωραία. Εδώ δεν έχουμε πάει. Τέλεια. Αυτό τι είναι? Ναι. Να που δεν πήγαμε και ψάχνω 2 ώρες από το βλάκα. Αυτό τι είναι? Ωραία. Από εδώ έχει παράθυρο να μπεις μέσα. Όχι. Άρα θέλουμε κάτι να ανοίξουμε. Crowbar. Άρα δεν έχουμε τέτοιο. Όχι. Γάμο το. Λες να ανοίγει με αυτό? Καλά, δεν νομίζω να ανοίγει με αυτό. Θέλει crowbar. Περίμενα. Όχι. Θέλει crowbar να βρούμε. Ξέρετε που έχει crowbar? Σε αυτό το μέρος. Τι είναι? Bag of sugar. Όχι. Crowbar. Unlock locker. Και ούτε locker δεν έχω, εντάξει. Α! Ναι. Ωραία. Πες μου ότι ανοίγει με αυτό. Έλα. Αρχίδια. Αρχίδια. Αυτό δεν μας κάνει. Έλα, σήκω πάνω. Εκεί που είναι ο φωτογράφος. Ο φάκελο, εκεί που είναι ο φωτογράφος λέει. Ναι, το θέμα είναι ότι θέλω να βρω crowbar τώρα. Crowbar. Όχι. Ναι, πρέπει να μπούμε εκεί πέρα τώρα. Οπότε πρέπει να βρούμε crowbar. Αυτό να... Mr. Fernsby? Mr. Whitmire, you have enough evidence to present your case for Madame Carlyle? No, not yet. Ωραία. Come and see me when you do. Crowbar. Hammer, όχι. Fire poker. Για το crowbar λέω. Letter opener. Ο φωτογράφος που... Α, ο φωτογράφος έξω λες. Ωραία. Hammer. Όχι. Αυτό τι είναι? Ω. Μάλιστα. Άρα βρήκαμε κι άλλο κλειδάκι. Άρα ο φωτογράφος είναι έξω που είπες. Ωραία. Εν τω μεταξύ crowbar παίζει να έχει εδώ. Ωραία, πάμε να δούμε τώρα. Στο φωτογράφο είπες, Δεν θέλω να το κάνω όπως με τον κλασικό που πάει εκεί που βγάζει η γιαγιά φωτογραφία και πεθαίνει από τη φωτογραφία. Θέλω να το κάνω αλλιώς, ρε παιδί, να είναι πιο ωραίο, κατάλαβες. Το να είναι τώρα απλά πάει βγάζει φωτογραφία και παθαίνει ηλεκτροσόκ είναι λίγο μαλακία, ρε φίλε. Θέλω να το κάνω με ωραίο τρόπο το mission. Μόνο wrench έχει, δεν έχει crowbar πουθενά. Το τι είναι? Εν τω μεταξύ τα έχω όλα, αλλά δεν έχω αυτό, ρε γάμο το. Πώς κάτω το σπονάρει το crowbar τώρα? Crowbar. Με μια ώρα σε αυτό το mission και δεν μπορώ να το βγάλω, ρε μαλακάτες εδώ. Ναι, ο Νίκος λέει το crowbar είναι στο φωτογράφο, αλλά στο φωτογράφο δεν βρήκα κάτι. Αυτό. Εντάξει, το shovel δεν νομίζω τι μας κάνει. Αυτό. Hatchet. Όχι. A safe in Madame Carlyle's office. I bet that's where she keeps the file on Arthur. Βρήκαμε και το τέτοιο. Crowbar. Το τι είναι? How are you, sir? Καλά είμαστε. Αυτό.
Knife. Πω φίλε, γιατί το game παίζει τόσο χάλια. Πραγματικά. Γιατί παίζει τόσο χάλια το παιχνίδι. Πω. Δεν ξέρω γιατί. Πραγματικά δεν ξέρω. Μπορώ να καταλάβω γιατί ρε φίλε. Πάντως σαν παιχνίδι τρέχει πάρα πολύ χάλια. Πρέπει να κατεβάσουμε αυτό μάλλον, για να τρέξει καλύτερα. Γενικά το PC μου σε αυτό το game τρέχει καλά, απλά όχι δηλαδή πρέπει λίγο να χαμηλώσουμε τα settings. Τώρα πιστεύω είναι εντάξει. Τα έβαλα κι άλλο στα low γιατί το τι είναι, τσουγκράνα. Εντάξει, νομίζω δεν παίζανε εδώ πέρα, παίζανε. Εντάξει, τώρα βγήκα πολύ έξω, είναι αλήθεια. Το τι είναι. Μπα. Πριν έβλεπα ότι το Hitman 2 της σειράς σου. Ναι, το Hitman 2 το είχα παίξει πέρσι, όταν το είχα πρωταγοράσει. Το Hitman 2 ήταν πολύ ωραίο, αλλά το Hitman 3 είναι πολύ καλύτερο. Και σε γραφικά και σε, ας πούμε... Το θέμα είναι που είναι το crowbar, ρε φίλε, για να ανοίξουμε το... Περίμενε, άμα δοκιμάσω... Εδώ δεν έχει σίγουρα crowbar. Ωραία, αυτό τι είναι. Ρε φίλε, κάπου θα μπαίνεις, πρέπει να βρούμε crowbar, αλλιώς δεν μπορείς να μπεις εκεί μέσα, κατάλαβες. Εδώ πέρα... Crowbar, εδώ δεν έχει. Crowbar εδώ. Τι είναι. Γάμο το κεφάλι του γάμο. Πού είναι το crowbar, μαλάκα. Ρε φίλε, μόνο φτιάρια έχει. Δεν έχει τίποτα εδώ πέρα. Όχι. Crowbar. Άντε στο διάλο, μία ώρα. Το βρήκαμε. Άντε, επιτέλους. Άμα δεν ήταν εκεί θα ήταν εδώ. Ωραία, πάμε τώρα στο τέτοιο, δηλαδή στο mission. Ξέρω να κάνω αυτό με το φωτογράφο. Πάμε να τελειώνουμε, πάμε εδώ πέρα. Άντε, επιτέλους, βρήκαμε το crowbar. Έχει πάει 2 ώρες στο live stream. Εντάξει, δεν πειράζει. Έτσι κι αλλιώς είναι εδώ το τελευταίο mission αυτού του part. Και μετά θα παίξουμε το επόμενο από αύριο. Ή μπορεί να τα πάω σε ρί, παιδιά, μέχρι το βράδυ για να έχετε να βλέπετε. Δεν μ' ακούς. Ευχαριστώ πολύ, Νίκο. Ο Νίκος ξέρει. Ευχαριστώ, Νίκο, να είσαι καλά. Ωραία, τώρα πάμε από εδώ. Ο Νίκος ξέρει. Μπράβο, ρε Νίκο Τσακάλη. Ωραία. Πού είναι τώρα το σημείο αυτό? Εδώ νομίζω είναι. Όχι. Αυτά τα fuse κάτι είναι, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω. Ωραία. Τώρα που πάμε? Εδώ. Α, ωραία. Από εδώ. Και πάμε εδώ. Κλείσει την πόρτα. Και επιτέλους μπαίνουμε μέσα. Ωραία. Τέλεια. Και αυτό. Έχουμε τίποτα άλλο να σκανάρουμε? Zachary's diary. This is big. Μάλιστα. He was about to confess to the world that he and Alexa murdered their older brother. Danger poison later. And apparently, Mr. Fernsby helped make the murder look like an accident. Το κλειδάκι. The handwriting doesn't match the suicide letter in his room, proving he didn't write it himself. Mr. Fernsby Αυτά είναι για τους πίνακες. Μάλιστα. Οκ, Νίκο, ευχαριστώ. Ωραία, ωραία. Ευχαριστώ, Νίκο. Νίκο, για πες μου λίγο, το stream είναι καλά, ας πούμε, η ποιότητα? Πώς το βλέπεις το 1080p, είναι καλά? Οπότε τώρα... Περίμενε, πρέπει να πάμε τώρα στο Butler. Δεν έχουμε τελειώσει, ας πούμε.
Ή αυτό ήτανε. Δεν με κάνω κύκλους, Πού είναι ο Butler γαμώτο, πού πάω τώρα? Α, εδώ είμαστε, στο κέντρο, ωραία. Πού είναι ο Butler? Butler, αυτός είναι ο Butler. Ωραία. Επιτέλους, ρε. Αρκετά καλά. Ωραία, εντάξει. Είναι κομπλέ δηλαδή, έτσι. Δεν κολλάει. Εντάξει, το παιχνίδι το χαμήλωσα γιατί το PC δεν τραβάει. Αν και χωρίς το live stream, με τα medium έπαιζε πολύ καλά. Έπαιζε 50 fps, 60 fps, στα medium όλα που το είχα. Καλά, με το stream ζορίζεται γιατί εντάξει. Τραβάει πιο πολύ η κάρτα. Φανταστείτε τώρα, στριμάρω και με την κάρτα, παίζω και με την κάρτα. Οπότε, κάποιοι μου λέγανε να στριμάρω με το CPU, αλλά το έκανα μια φορά και είχαμε CPU. Πήρε φωτιά. Είχε φτάσει 80%. Δεν μπορείς να στριμάρεις με το CPU με τίποτα. Αν και θα το δοκιμάσω να δω αν θα μπορέσω να στριμάρω με το CPU. Αλλά δεν νομίζω. Δεν νομίζω με το CPU να είναι καλή ιδέα. Γιατί η κάρτα γραφικών έχει πιο πολύ δύναμη σαν κάρτα από το CPU, οπότε... Λοιπόν, συνεχίζουμε. Παντόφλα, μπαίνει η μάνα μου μέσα. Α, τώρα με τον Butler μπορούμε να πάμε μέσα, ωραία. This is Madam Carlyle's office. Greetings, sir. Please step inside. Step inside, ωραία. Επιτέλους, ρε μαλάκες, μετά από μία ώρα. Όπα. Τι στο μπούτσο, ρε μαλάκα. Trespassing. Μήπως είναι δεξιά. Τι μαλάκας είναι. Your detective skills have gained you access to the Lion's Den, 47. Ωραία. Now, go claim your reward. So, Mr. Whitmer, you've reached a conclusion. Take a seat. Α, ωραία. Please, go ahead. The butler, Mr. Fernsby, killed Zachary. Fernsby? Oh, you've got that wrong. He would never do such a thing. He is the most loyal man I have ever met. I found pills in his office that matches the poison that killed your brother. Furthermore, I found Zachary's notebook, half burned, in Mr. Fernsby's fireplace. It showed that Zachary intended to publish a written confession to a murder the two of you committed nearly 50 years ago. The murder of your older brother, Montgomery. That's outrageous. We did no such thing. No need to feign innocence. I know a killer when I see one, and my discretion is assured. The papers also described how Mr. Fernsby helped you stage the murder of Montgomery as an accident. I believe he killed Zachary not to be exposed as an accomplice to murder. Sweet Fernsby. You are wrong, Mr. Whitmer. He did not do it to protect himself. He did it to protect the Carlyle legacy. Mr. Fernsby, like myself, understands that sacrifices must be made to secure stability and prosperity. Mr. Whitmer, I'd appreciate it if your findings never leave this room. I understand Fernsby's actions, and there is no need for them to have more consequences than they already have. Fernsby was very fond of Zachary, and I am sure his decision will haunt him to the day he dies. About your reward, have you considered an amount? Τι κάνουμε τώρα? Ποια από τα δύο, ρε? Νομίζω το case file πρέπει να είναι. I want the file you have on Arthur Edwards. Arthur Edwards,
The constant. Νομίζω αυτό πρέπει να είναι. That must mean you're... I expected you'd show up. But you're not here to kill me. If you were, you would have already. Νομίζω αυτό πρέπει να είναι. Enemy of my enemy, I suppose. You can have it. You earned it. Και τι έτσι απλά στο δίνει. The file you want is in the safe. Good hunting. I need some privacy. Thank you. Hello, sir. Good work, 47. That's the file on Arthur Edwards' Φιλέ, security. τι γαμάτο Time to take mission. care of Madame Carla. Περίμενε. What? Τώρα αναγκαστικά θα το κάνουμε έτσι. Τώρα θα τις παίξουμε εδώ πέρα. Καλά, αυτό το απλό είναι ό,τι να είναι, ρε. Τι αυτό ήταν? Mission complete. Well done, 47. What? Σε δίνει η φάτητα να μετά βγαίνει στο μπαλκόνι και τις πρόχνεις. Οκ, εγώ το παίξα λίγο πιο brutal. Ω να σου γαμίσω και τώρα... Μαλάκα. Το έλουσε, έπρεπε να βγεις μαζί στο μπαλκόνι αμέσως, λέει. Το έλουσα. Δεν μπορώ να πάω από εδώ. Ωραία. Και τώρα... Σοβαρά το έλουσα. Το έλουσα, λέει. Περίμενε. Το γάμισα λίγο, Δεν μπορώ... από εδώ. Θα φύγουμε αλλιώς, εντάξει. Κοίταξε. Το τέλειωσε το mission. Τώρα λίγο το έλουσα, κλείνει μάι. Εδώ είμαστε. Command, I have nothing to report from my current location. Over. Πόσο μ' αρέσουν τα USB, τα οπλάκια και οι χέντες. Λοιπόν. Και τι έτσι απλά φεύγουμε? Καληνύχτα. Φεύγω. Καληνύχτα σας. Φεύγω. Έλυσα την υπόθεση. Εντάξει, έγινε. Καληνύχτα. Θα τα πούμε, παιδιά. Ναι, γεια σας, φεύγω. Τίποτα, έκανα τίποτα. Μωρέ, τίποτα δεν έκανα. Έλα μωρέ, το καλύτερο παιδί με. Το πιο φρόνιμο. Το έλουσες, λέει. Κάτσε, σου δίνει το φάκελο, μετά βγαίνει και το μπαλκόνι και τη σπρώχνεις. Το έλουσες, έπρεπε να βγεις μαζί στο μπαλκόνι αμέσως. Πειράζει. Το mission το τελειώσαμε τουλάχιστον. Ναι, καληνύχτα. Καλό βράδυ. Τα λέμε, παλικάρια. Φεύγω. Λοιπόν, πού βγαίνω? Από εδώ. Bathroom. Σοβαρά, και σου δίνει έτσι απλά η ίδια, ας πούμε, το... Έλα, ρε. Τουλάχιστον το κάναμε με τον καλύτερο τρόπο. Τέλεια. Μπράβο. $14,000 XP. 1 ώρα και 10 λεπτά. Οκ. Εντάξει, γενικά δεν το έκανα καλά, αλλά δεν πειράζει. Greenhouse.
Αφού είναι και καλά η πληρωμή σου, λέει. You own him nothing. Δεν του χρωστάς, λέει, τίποτα. 47. Don't respond, just listen. Diana can't help you now. You need to find Olivia. She will know what to do. I wish there had been more time. And then there were none. Thank you, Miss Burnwood. Now, it's my turn. Πάει κι αυτός. Stay down. Boss wants you alive. Yeah? How about now? Over here! Cover me! Walk away! Or what? You gonna take us all on? Τι θα κάνει, ρε? Don't. Tell the Constant to start running! You think you've won? 47 is out there. And 47 never misses his mark. Neither do you, Miss Burnwood. That's what makes you valuable. You're delusional. You think I would betray 47? Trust me, you owe him nothing. What is this? I told you we could help each other, and I meant it. I'll look forward to your call. Gray is gone. Go to Berlin and stay out of sight. We're all that's left now. Πω. Τι ωραίο παιχνίδι, ρε φίλε. Τι ωραίο παιχνίδι, ρε φίλε. Λοιπόν, αυτά για το σημερινό επεισόδιο. Exit του menu. Ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό live stream. Να το βρήκατε ενδιαφέρον φυσικά. Παίξαμε σήμερα το story so far, που το είδαμε φυσικά το cinematic, το πρώτο mission, το δεύτερο cinematic, το δεύτερο mission και αυτά. Όχι, και είδαμε και αυτό. Οπότε έχουμε δει μέχρι όλα αυτά εδώ πέρα. Και από την επόμενη φορά θα παίξουμε αυτό, αυτό, αυτό και αυτό. Και θα μας μείνει το τελευταίο μάλλον. Ναι. Οπότε είναι 3 parts. Έτσι. 3 parts. Είναι 2 missions δηλαδή σε κάθε part. Εγώ θα τα σκιπάρω. Αυτά είναι όλη μαγεία, ρε φίλε. Δεν να τα σκιπάρεις. Λοιπόν, αυτά. Αυτά για το σημερινό stream. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα παίξουμε αύριο μάλλον. Φυσικά έτσι αύριο. Ή σήμερα θα τα... Βασικά σήμερα δεν νομίζω. Εντάξει, νομίζω παραπάει. Θα το κάνουμε αύριο αν είναι το part. Αύριο θα παίξουμε το επόμενο mission του Hitman 3. Έτσι, τα επόμενα 2 missions και τα επόμενα 2 cinematic. Οπότε ναι, αυτά. Λοιπόν, φτάνει. Κάτσε να κάνω quit γιατί ακούγεται πολύ αυτό και δεν θα σταματήσει. Quit game. Λοιπόν, αυτά. Κάντε ένα like, κάντε μια εγγραφή αυτό το κανάλι για να συνεχίσουν τα live streams. Και εμείς θα τα πούμε αύριο με το επόμενο part του Hitman 3. Αυτά. Καλό βράδυ σε όλους.